90 ҫул каялла Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче туса хунӑ пушар чаҫӗ паян та сыхӑ тӑрать. 1929 ҫулта кунта пысӑк пушар тухнӑ, халӑхӑн мӗнпур тырри ҫунса кайнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ял ҫыннисем пушар хуралне йӗркелеме калаҫса татӑлнӑ. Халӑх пурлӑхне ҫӑлма виҫӗ лаша, витресемпе пичкесем уйӑрнӑ. Пушар чаҫӗ паян та чылай чухне халӑх пуҫарӑвӗпе тытӑнса тӑрать. Пушара тухсассӑн аслӑ ҫынсене хӑвӑртрах каламалла. Енчен те комнатӑра е пӳртре пӗччен юлсассӑн шкафсене пытанмалла мар, кровать айне кӗрсе каймалла мар. Мӗншӗн тесен ҫӑлакансем вӗсене курмалла. Мӗнле маларах вӗсем ачасене ҫак пушарта кураҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах илсе тухаҫҫӗ. Ҫак йӗркене кашни ачан пӗлмелле. Авӑн уйӑхӗнче ҫулсерен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх уйӑхлӑхӗ иртет. Вӗрентекенсемпе пушарнӑйсем ачасене ҫулӑм тухсан мӗн тумаллине каласа параҫҫӗ, хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Энӗшпуҫӗнчи вӗренекенсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫӗр варринче тӑратса лартсан та каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта ҫамрӑк пушарнӑйсен отрядӗнче ҫеҫ 25 хӗрпе каччӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӳссен пушар хуралӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ачасен пожар безопасность пирки пӗлмелле, мӗншӗн тесен пурнӑҫра вӑл питӗ кирлӗ пулать. Ӳссен, шкул пӗтерсен манӑн пушар кӗрешекен пулас шухӑш пур. Дмитрийӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланасси иккӗлентермест. Отрядри хастарсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Вӗрентӳсен вӑхӑтӗнче вӗсем пӑхса тӑнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, хӑйсем те пушар сӳнтермелли майсене алла илеҫҫӗ. Чӑн та, пушар вӑхӑтӗнче те ачасем пӗрре мар хастарлӑх кӑтартнӑ. Вот эпир кунта Васильев урамӗ те пӗр. Пӗлтер ҫакӑнта питӗ вӑйлӑ пушар пулса. Ачисем пӗччен пулнӑ, хӑйсем пахчара ӗҫленӗ. Пӗчӗк ачасем ӗнтӗ вӗсем шкула каякан ачасем мар, темле пушар тухнӑ вӗсен. Пушар тухсассӑн пӗтӗм халӑх чупса пынӑ. Халӑх ҫитиччен унта ачасем те пулнӑ. Вӗсем пӗчӗк ачисене пушартан аяккарах илсе кайнӑ. Кӑҫта мӗнле ҫутине каласа панӑ. Ачасене тӗслӗх кӑтартакансем те сахал мар кунта. Энӗшпуҫ шкулӗнчен пушар хуралӗн 130 офицерӗ тухнӑ. Вӗсем пирки шкулти музей каласа парать. Ялти пушар чаҫӗнче паян икӗ машина. Шыва ялта пурӑнакансем килти тракторсемпе турттараҫҫӗ. Сӑмах май, пушар чаҫне те ял ҫыннисем 15 ҫул каялла нимелле тунӑ. Юнашарах пушарпа кӗрешекенсене асӑнса палӑк лартнӑ. Вӑл ял ҫыннисене ҫулӑм пурлӑха та, ҫын пурнӑҫне те хӗрхенменнине, куллен сыхӑ пулмаллине аса илтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Богдана Дойникова, Андрей Спиридонов.